Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 11 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 10, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 10. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo beu ve deˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, te luˬ shehˍ hpaˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Taˇ hk'aˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw laˬ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, aˉ hkaw aˬ caˇ lawˬ la ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw chi na nyi ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo te hpaw veu laˇ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ ca hkanˍ yuˬ la gaˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ law miˬ law hpu law shi, hpu ca shi ca ve awˬ lawn, chaw law vaˇ law, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ lawn, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, k'oˆ maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ aꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le, maˇ dawˇ cawˇ k'o kaꞈ k'oˆ hpehꞈ leh, hk'aˇ gaˇ k'o kaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ g'a k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ hk'aˇ hkawˇ deˇ deˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve, hpu ca shi ca ve kaꞈ haˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve jawˬ ve kaꞈ haˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve aꞈ naˬ gu laˇ ve kaꞈ haˍ ve, sha ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ haˍ kuiˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, maˇ hk'aˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'aˇ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a jaw ve hk'a shuˍ, ponˬ maˇ g'a ve pa taw hk'aˇ hk'aˇ leh, kanˉ te ve hk'aˇ hk'aˇ leh suh ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'a jaw-a ve hk'e le chi beuꞈ awˬ g'a hk'aˇ tuˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu hk'aˬ ma hk'aˇ kaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve awˬ hkawˇ chi maˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 16 ma ka nehˉ 41 leh 50 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ awˬ hoˉ te ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hui teˇ hpaˍ leh, yawˇ ve chaw 250 g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ hehˆ dawˬ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hk'anˇ ve yoˬ le. K'awꞈ hk'anˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ peuˬ laˇ leh tiˇ pehˍ tcuh ve, hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi tiˇ pehˍ tcuh ve chaw 14000 g'aˇ hk'a gaˬ suh ve. Chi pa taw Moˉseˍ chi Aˍronˍ htaꞈ haˆ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve shaˍ hawˉ htaꞈ haˆ ca tuˉ tanˇ tcuh ve pa taw, ca tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi g'aꞈ hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi kaꞈ hk'anˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ law. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ htaˇ hk'anˇ ve aꞈ pa taw, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ na g'a ve, ngaˬ hui nyi ma maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ a leh te ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, haꞈ kuiˬ g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh laˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'anˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hoˉ awˬ paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ, beu ve yoˬ, ca hk'aiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la. Chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'anˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw tawˆ la law le k'o, hk'anˇ ve k'oˆ chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw hk'anˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ ve, yawˇ te ve hk'e maˇ hpehꞈ ve, yawˇ k'oˆ hkawˇ maˇ na ve, aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ ngaˬ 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 k'oˆ ve nyi ma tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'anˇ ve law le. Ngaˬ caˇ gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, ngaˬ chehˇ gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve, ngaˬ te gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a te ve, ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a ve, ngaˬ maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ ve k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'anˇ ve hkawˇ tawˆ la ve law. Chi hk'e te hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha chiˇ nyi chehˇ ve pa taw, maˇ hk'aˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui taˇ hk'anˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ hk'anˇ. ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ pon tanˇ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le. Maˇ hkawˇ k'o သဘာဝ natural tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve ธรรมชาติ k'oˆ tuˬ laˇ, htaiˇ chaw teˇ hpaˍ k'o le. Mvuhˇ nyi, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ. 41 Celsius hk'a gaˬ taˆ e ve, 41, 42, 43, 45, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ 46 hk'a gaˬ kaꞈ taˆ e ve, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, chiˆ jaˇ laˇ k'o hk'aˇ ve, haw jaˇ neˬ chi hk'awꞈ chiˆ jaˇ neˬ k'oˆ ve, ponˬ g'a ve laˇ nawˬ chi nawˬ ponˬ maˇ g'a ve, nawˬ te maˇ g'a ve a. Iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ laˇ ve, htoꞈ baˬ e laˇ ve, yehˬ htoꞈ laˇ ve, mawˇ htoꞈ e laˇ ve, ti mi te ve htoꞈ baˬ e laˇ ve, nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a hpaˍ k'o chi ve, iˉ kaˆ uiˍ laˇ ve k'oˆ leh nawˬ hk'aˇ leh ponˬ tuˬ ve laˇ. Mvuhˇ haw meuˆ a laˇ ve hehˉ jaˇ ve, mvuhˇ haw meuˆ baˬ laˇ ve, mvuhˇ haw meuˆ laˇ ve chi a nawˬ hk'aˇ chehˇ tuˬ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve a pa nawˬ hk'aˇ tuˬ laˇ. Miˬ hiˆ ve aˬ miˍ hk'aw poˆ ve k'oˆ gaˇ ve a, naˬ beuˬ gaˬ la ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ gaˇ leh ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a leh ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ hpaˍ taˍ ve a, G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ leh te yaˍ ve a, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh k'awꞈ hk'aˇ ve k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hehꞈ hkehˉ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˆ laˇ. Oˇ hk'e ve g'a hpuˇ htaˇ tanˇ hk'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ te maˇ g'a-oˬ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ponˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hkanˍ maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh tuˉ tanˇ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ca caw hoˆ leh awˬ hk'aw leh yawˇ hui htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve chaw, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ leh mvuhˇ htehˆ a laˇ leh, mvuhˇ htehˆ pehˍ leh mvuhˇ htehˆ leh hpaw-e ve, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve. K'o, Moˉseˍ awˬ co-e k'o, yawˇ bon lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ mvuhˇ haw lonˉ zuhˆ meuˆ tcuh leh nyiˇ hkoˇ hpehꞈ la ve, haˉ hpawˇ a kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve, mvuhˇ naw ma lo aˬ htoꞈ ma naˍ maˇ shiˍ sheˍ ve, caˇ tuˬ ce la ve, aˬ htoꞈ ma lehˬ k'oˆ ve maˍ naˆ k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ htaꞈ g'a caˇ ve, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ tcuh leh, uˉ meh kaˉ kuˬ teˇ hpaˍ meuˆ laˬ tcuh leh shaˍ teˇ hpaˍ caˍ piˇ ve, naˬ beuˬ gaˬ laˇ k'o g'a ponˬ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, maˇ hk'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Yawˇshuˆ kaꞈ maꞈ bawˆ ve le. Aˍmawˇriˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ htaˇ mvuhˇ nyi loꞈ e la yoˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Mvuhˇ nyi-oˬ, nawˬ kaꞈ taˇ loꞈ e, aˬ jaˍ ro loꞈ hk'oꞈ hkuˇ hk'a leh chehˇ taˍ-oꞈ k'oˆ leh, k'oˆ piˇ leh maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ nyi chi maˇ loꞈ e k'oˆ ve teˇ sha g'uˇ g'uˇ jehˇ a ve k'o, Aˍmawˇriˆ chaw htaꞈ Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ g'a ve k'o, mvuhˇ nyi aꞈ kaꞈ jehˇ tcuh laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Lehˬ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ teˇ hpaˍ k'o aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ maˇ toꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chehˇ leh ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui taˇ hk'aˇ k'oˆ yehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha hto piˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha hto piˇ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Heh nuˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw hu maˇ hpehꞈ. Oˇ, heh puiˉ hk'aw lo chaw maˇ chehˇ kuiˬ yehˇ hk'aw lo, yehˇ ma hk'aw lo ca hu mehˆ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'aˆ paˇ lo taꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo heh nuˇ ca hu la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, hko jaˇ hk'aˬ maˇ ko a kaꞈ, sho hkeh hko a kaꞈ, maˇ htaꞈ hk'aw lo la ve, iˉ shiˍ cehˬ caˇ ve, lehˬ laiˉ ceuˬ te luˬ ve, hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ ko ve lehˬ maˇ htaꞈ-o heh nuˇ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ heh nuˇ chi ngaˬ hui hko hk'aw maˇ g'a loꞈ la tuˬ aˬ htoꞈ ma te g'a le. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a ca k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve heh nuˇ ngaˬ hko hk'aw loꞈ la aˉ paw taˍ leh suhˆ caˍ taˍ leh iˉ shiˍ cehˬ hk'a peu-eˬ caˇ poˬ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ piˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ chi heh nuˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeh tiˍ a laˇ k'o, maˇ loꞈ la-o. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ maˇ hpanˍ gaˇ ve chi hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le G'uiˬsha. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha hto piˇ, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a-o, ngaˬ hui te maˇ g'a-o, ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a-o, G'uiˬsha nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o. G'uiˬsha hk'aˇ maˍ, G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ k'o, g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aw lo ngaˬ hui hk'anˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve nyi ma teˇ maˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ loˍ ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ htaꞈ laˬ piˇ lawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha awˬ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve, chaw yaˇ maˇ loˍ kaꞈ miˬguiˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw yaˇ maˇ loˍ kaꞈ suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ loˍ ve, to nuˇ to shaˆ loˍ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi a ve pa taw G'uiˬsha te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw haˉ caˇ piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'a htawˇ, maˇ hk'aˇ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ hk'a hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui hk'anˇ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ leh chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ tanˇ hk'aˇ hk'aˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ shehˆ chi shehˆ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, nawˬ hk'anˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ nyi, shiˍ yaꞈ venˇ yaꞈ nyi, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh te piˇ chehˇ ve le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh chiˇ aꞈ taˍ k'o, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw taˇ hk'aˇ mehˍ. Caˇ tuˬ awˬ pon, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon taˇ hk'aˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hk'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw maˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ, hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ hk'e le yoˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve pa taw, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ taˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'anˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ hk'anˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'anˇ ve pa taw G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, yaꞈ nyi hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, maˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh chiˇ mvuh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui awˬ to g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'aˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve mehˆ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ maˇ te laˇ g'a-o ve maˇ heˆ ve pa taw, maˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui g'a ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ shaˍ kehˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ g'a cawˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu shi ca leh kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh loˍ ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A naˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw htawˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawˍ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'oˆ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.